Au nom du Rassemblement mauricien, aujourd'hui, mo prezan pou nou montre kelke par nou solidarite a tou bann parti ki otour de la plateforme de la liberté d'expression e osi fondamantalman pou nou montre, pou nou exprim nou revolt a la diktatir. Bann amandman non zistifie e non defandab o nivo di IBA Act, li enn sign extrememan kler ke le gouvernman aktiel li kont enn langaz de verite. Le gouvernman li anvi kasiet laverite e li pe met absoliman tou an aksion pou li anpes le sitwayin morisien exprim li. Kelke par, an promilgan sa lalwa la a tout vites, an promilgan lezamandman a tout vites, le gouvernman pe montre enn presipitasion pou ant an aksion pou li kapav kelke par kontrol laliberte dexpresion. Laliberte dexpresion, se kelke soz de fondamantal a lademokrasi. Lademokrasi morisienn, li koni partou pou sa fondamantal a labaz ki pe soutenir lasosiete morisienn. Mwa mem, kom direktris denn lekol, mo zwenn, toulezour mo pe zwenn bann personn, bann zenn, bann profesionel, bann om e dam konfondi. E la, seki mo pe note, se sa inkietid, ena enn inkietid zeneral, vwar mem enn mekontantman pou seki pe arive aktielman. A enn moman osi grav kot lepei pe fer fas a la Covid, ena tan de fami petet ki pe perdi bann pros, nou anplin dan enn dezarwa o nivo di protokol saniter, o nivo de lasante, e la, nou ena lapresipitasion di gouvernman an katimini pou amenn bann amandman ki pe donn li ankor plis danpriz lor lexpresion o nivo di media. E kelke par, nou kapav la vini dir ke kelke par pe servi enn lokazion pou fer pas bann sanzman ki otreman, ki ayer, petet ti pou amenn ankor plis de kontestasion. Le gouvernman pe met absoliman tou, e desi nou bizin tre, tre kler, le gouvernman pe met absoliman tou an ev pou anpes laliberte dexpresion, pou mizle nou bann radio, a tou pri pou kontrol bann media. E sa lintansion, sa asarnman ki zot pe montre pou limit laliberte dexpresion de bann zournalis, kelke par, kouma nou dir an angle, li self-speaking. Pou bann dimoun ki pe swiv bann aksion di gouvernman, la, li tre, tre kler kot bann la pe rod ale. O nivo di Rasanbleman Morisien, nou kamarad Nando Bodha inn pran langazman, e sa se depi tre, tre lontan, se so angazman pou sanz kelke par le done e pou scrap sa bann amandman la o pli rapidman, deki li pou ena lakapasite de le fer, deki li pou dan le gouvernman. E nou prezan isi pou nou soutenir bann aksion de tou bann parti. Tou bann aksion ki kapav fer pou challenge sa bann sanzman radikal ki pe aporte aktielman e ki li kont le prinsip de lademokrasi. Nou bien, bien volonter pou travay avek bann lezot e pou antam bann aksion komin, kom tou bann kamarad otour di platform inn exprim zot, nou la pou nou kolabore. E an mo de fin, seki nou pou kapav dir, atraver laradio, le sitwayin morisien inn toultan santi li enn fason, enn medium pou li vini, li exprim li. Azordi, avek sa bann sanzman ki pe aporte la, li kelke par fer bann dimoun, pa, li fer bann dimoun per. Si mo vini, mo koze, pou ena kelke soz ki pou ariv mwa. Pou ena enn reprezay. Si se pa mwa, se kelkin dan mo fami. E la, sa sitiasion de per, sa sitiasion de per ki pe rod kree, li vreman kelke soz ki nou bizin klasifie de malsin. Le sitwayin lambda, li ena drwa a laparol. Li ena drwa a avoir so bann panse. Li ena drwa a venir kritike. Kritike, biensir, pozitivman. Me selman, kouma nou dir, lapersonn ki pe ekout li, li bizin ena osi le kouraz tenir an konsiderasion le kritik di sitwayin lambda. Lasitiasion aktiel, nou pou resoulign li, li bien, bien grav. Si nou pa montre nou solider e ki nou pa pran bann aksion ki bizin dan letan ki bizin, lademokrasi pou kontinielman et bafwe e dan le zour a venir, bann zenerasion ki pou vini, zot pou ena enn Moris ki vreman inn bien, bien diminie.